Ndi ḓo tou thoma ngo ni ṱanganedza noṱhe vhatshinyi vhanga, ni songo pfa no xela. Fhano ndi hone fhethu ha vhatshinyi, ndi hone heleni, no ṱangana na nṋe muṋe wawo diabolo. Ndi tshi nga tori kha vhathu vhoṱhe ipfani no ṱanganedzea. Ni songo mangala ni khou pfa mufhiso wo kalulaho fhano ni ḓi swa u bva nga matsheloni u swikela ḓuvha ḽi tshi kovhela, ndi zwenezwo. Rine ri ite ri tshi swaswanyana uri ni sele vhudodoni mutshinyi. Zwino mafhungo khe no ḓela lwa vhutshilo hoṱhe afha a hu tshe no humela murahu ni swa ṋamusi u swika ho ya hone. Ndi ḓo tea u ni khethekanya afha. Milandu ya vheiwe a i fani, zwino hu na vho tshinyaho zwihulu na vho tshinyaho zwiṱuku vhaṅwe ndi ḓo tea u engedza volume. Ha ri mbo ḓi namba ri ye nga mutevhe afha vhavhulai khou humbela vhavhulai vha ḓele ngeno vhavhulai dzhenani nga hafho panini khulwane. Ḓo humbela vho tshipa vhana kha ḽi braai stand heneḽi ḽihulwane nyana hafha. Ndi khou humbela matswotswi na dzi ḽoyara vhone vhathihi nga Fireboy ḓo vhea ḽiforoko ḽihulwane zwavhuḓi. A hu na ḽipiḓa ḽihulwane ro ḽi rizevela havha vha mazwifhi. Vhaporofita vha mazwifhi vha no imela nyana khonani hafha kha ḓi ni vhasela wa vheiwa wa special. Ndi vhangana hafha? Ei hafha vheiwe ni dina no ḓalesa. Mara hai imani nga mutevhe, imani nga mutevhe ndi khou ḓa hanefha, khou ḓa hanefha. Ndi khou livhuwa nga maanḓa vha ita zwivhi vho swikaho ṋamusi. Iswa, iswa nga mulilo iwe mutshinyi.